أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستمر في كتاب التبيان في آداب حملة القرآن، باب فضائل القرآن الكريم. Kita akan lanjutkan mengkaji kitab ini di bab keutamaan Al-Qur'an Al-Karim. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. لماذا قال سيدنا عمر هذا الحديث؟ Kenapa Sayyidina Umar menyebutkan hadis ini? سيدنا عمر ذهب إلى الحج في مكة، طبعا هو أمير المؤمنين في المدينة، ذهب إلى الحج في مكة. Beliau adalah seorang pemimpin di Madinah, kemudian berangkat untuk haji ke Mekah. فقال: من أمير مكة؟ Dan dia berkata, siapakah pemimpin di Mekah? قال: رجل اسمه ابن أبزة. قال: من هذا الرجل؟ قال: رجل من الموالي، يعني ليس من السادة والأغنياء والعظماء. قالوا: لماذا تجعلونه الرئيس؟ قال: لأنه أكثرنا فهما وحفظا للقرآن الكريم. Dan setelah ditanya siapa pemimpin Mekah, dijawab dia adalah Abu Hamzah. Dan siapa itu Abu Hamzah? Ternyata dia bukanlah dari golongan orang من الأغنياء ولا من الكبراء. Bukan orang pembesar-pembesar, tetapi dia hanya dari orang yang biasa. Dan ketika ditanya alasan kenapa engkau memilih orang yang biasa saja ini, karena dia yang paling banyak pemahamannya. فنحن نقدمه ليس لأنه الأغنى ولا الأقوى ولا الأكبر، نقدمه من أجل القرآن. فقال عمر: نعم، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال: إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. يعني الرفعة تأتي بحسب القرآن. Jadi kita lebih memilih dia untuk menjadi pemimpin bukan karena dia adalah seorang pembesar, tetapi karena dia memiliki Al-Qur'an. Dan dengan ini Allah mengatakan, dengan ini disebutkan bahwasanya dengan Al-Qur'an itu bisa menaikkan derajat seseorang dan juga menghinakan seseorang. نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. ما معنى هذا الحديث؟ يعني الواجب أن المسلم لا يتمنى الدنيا، لا يتمنى نعم هذا من الأغنياء أنا أريد مثله، هذا من الأقوياء أنا أريد مثله، نعم هذه جميلة هي تريد أن تكون جميلة مثلها. لا، المفروض أن الإنسان يتمنى الزيادة في الدين وليس الزيادة في الدنيا. Yang harus sehendaknya menjadi perangai umat Islam itu bukanlah dia berangan-angan untuk mendapatkan dunia. Dia menginginkan kekayaan ini, dia menginginkan mungkin wajah yang cantik, wajah yang tampan seperti orang ini. Tetapi yang harus dia harapkan di sini, yang dia harus berangan-angan untuk bisa mendapatkan tambahan-tambahan kebaikan. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: نحن عندنا أمور دينية وأمور دنيوية. Rasulullah SAW mengatakan bahwasanya kita memiliki ada urusan-urusan duniawi dan juga urusan-urusan agama. الدنيوي لابد أن يرضى بالذي عنده، رضا يرضى بالذي عنده. Orang yang duniawi dia akan terima. مثال هذا يقول: أنا أريد أن أكون طويل مثل هذا، أريد أن أكون جميل مثل هذا، أريد أن أكون قوي مثل هذا، أريد أن أكون غني مثل هذا، أنا أريد عيني كبير شوية، أنا أريد هذا صغير شوية، أنا لا، خلي عندك رضا، قل الحمد لله على هذه النعمة.
Ketika orang menginginkan pengen tinggi seperti orang ini, pengen tampan, kemudian dia pengen wajahnya mungkin cantik dan lain sebagainya, cukup katakan bahwasanya saya terima, saya ridho dengan apa yang saya miliki. لكن في الدين اطلب الزيادة لا تطلب الزيادة في الدنيا الزيادة يكون في الدين. Tetapi dalam urusan agama jangan kemudian katakan sebagaimana tadi di dunia, tetapi katakan bahwa kita pengen tambahan dari kebaikan-kebaikan itu. قال صلى الله عليه وسلم ينبغي الإنسان أن يتمنى أن يكون عنده القرآن كمثل الرجل الصالح. هذا رجل يحفظ القرآن ويعلم القرآن هو يقول نعم أنا أتمنى أن أكون مثل هذا. أو رجل آخر عنده مال ينفقه في سبيل الله على الفقراء وعلى المساكين وفي الحج والعمرة فهو يتمنى أن يكون عنده مال ينفقه في سبيل الله مثل هذا الرجل. Maka hendaknya seorang muslim itu harus memiliki angan-angan, keinginan untuk bisa mendapatkan kebaikan-kebaikan yang tadi. Jadi bukan sebagaimana di dunia, kalau di dunia dia tidak perlu untuk mendapatkan banyak, dia harus bersyukur dengan apa yang dia dapatkan. Tapi kalau dalam urusan agama, dia harus mengharap lebih. Misal ketika melihat ada orang yang rajul soleh, dia memiliki Quran, maka kita pun juga harus mengharapkan bisa seperti dia. Saya harus bisa hafal Quran juga. Atau ada orang yang kemudian memiliki harta dan dia menginfakkan hartanya itu di jalan Allah, kita harus juga berharap untuk bisa seperti lelaki tersebut. Kita pengen punya harta dan bisa menginfakkan sebagaimana kebaikan yang dia lakukan. وروينا أيضا من رواية عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بلفظ لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق ورجل آتاه الله الحكمة حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. نفس الحديث لكن من رواية سيدنا عبد الله بن مسعود. يعني الإنسان يطلب الزيادة في الدين ولا يطلب الزيادة في الدنيا. Ini hadis yang konteksnya masih sama tetapi beda riwayat, dan konteksnya masih sama tentang dia meminta untuk tambahan di dalam agama dan tidak meminta tambahan di dalam urusan duniawi. لأن الدين هو الذي سيبقى والدنيا ستنتهي. Karena agamalah yang kemudian akan kekal selamanya, sedangkan dunia akan selesai, habis. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه أبو عيسى الترمذي. يعني كل حرف من القرآن له 10 حسنات وهذا حديث مشهور. Bahwasanya setiap huruf di dalam Al-Quran itu memiliki 10 kebaikan, dan ini adalah salah satu hadis yang sangat terkenal. وقراءة القرآن أسهل عبادة في الدنيا. Dan membaca Al-Quran itu adalah ibadah yang paling mudah dilakukan di dunia ini. عبادة سهلة وأجرها كبير جدا. Ibadah mudah dilakukan dan pahalanya sangat besar sekali. ممكن نقرأ البسملة معا؟ Mari kita baca basmalah bersama. لا. Bismillahirrahmanirrahim. هذه البسملة آية من القرآن فيها 19 حرف كل حرف ب10 حسنات يعني 190 حسنة. Basmalah ini adalah salah satu ayat di dalam Al-Quran, dan di dalam kata basmalah ada 19 huruf, berarti ada dikalikan 10 kebaikan setiap hurufnya. يعني 190 حسنة في لحظة واحدة. Yaitu 190 kebaikan atau pahala yang kita bisa baca hanya dalam waktu yang sangat singkat. فقراءة القرآن أسهل عبادة وأثقل عبادة في الحسنات سهلة في العمل وكبيرة في الأجر. Maka membaca Al-Quran ibadah yang paling mudah dilakukan, tapi paling berat timbangan amalannya, berarti paling banyak pahalanya. أنا درست في الأزهر 30 سنة. Saya belajar di Universitas Al-Azhar 30 tahun. لا يوجد عبادة أسهل من قراءة القرآن وأكبر أجرا منه. Tidak ada ibadah yang lebih mudah daripada membaca Al-Quran dan dengan pahala yang lebih besar daripada membaca Al-Quran. الصلاة والصوم جيد لكن يحتاج إلى جهد والمشقة.
Salat dan puasa itu juga ibadah yang baik, tapi dia membutuhkan perjuangan dan juga masyaqqah, kesulitan. الزكاة والحج يحتاج إلى المال. Zakat dan haji pun membutuhkan harta. القرآن الوحيد الذي لا يحتاج إلى تعب في الجسم ولا تعب في المال وأجره كبير أكبر من الصلاة ومن الزكاة ومن الحج. Sedangkan Al-Quran tidak membutuhkan capeknya badan, tidak membutuhkan capeknya mengeluarkan harta, dan ini adalah ibadah yang paling mudah. نعم. هل تعرفون عبادة لها أجر أكبر من قراءة القرآن؟ Apakah kalian tahu ibadah yang lebih besar pahalanya dari membaca Al-Quran? نعم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وهذا 10 حسنات هذا للذي لا يفهم القرآن. Dan 10 kebaikan ini adalah bagi mereka yang tidak faham Al-Quran. يعني أنتم تقرؤون قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. هل تعرفون ما معنى غاسق؟ Dengan membaca surat Al-Falaq tadi, apakah kamu mengetahui arti dari misal ghasiq? تعرفون معنى غاسق؟ وقب. Waqab tahu artinya apa? النفاثات. Nafathat apa artinya? لكم بكل حرف 10 حسنات من غير فهم. Kalian sudah mendapatkan 10 kebaikan atau pahala tanpa dengan pemahaman makna tadi. مع الفهم يتضاعف 20 70 100 هكذا. Dan dengan pemahaman dari apa yang kita baca, maka kebaikan pahala tadi mungkin akan berkali lipat menjadi 20, 30 dan seterusnya. لكن الصلاة Tetapi sholat, لا بد من الخشوع. kalau sholat harus dengan kekhusyuan. الزكاة Zakat لا بد من الإخلاص. harus dengan keikhlasan. لا يوجد الرياء والسمعة هكذا. Enggak boleh riak, pengen dilihat dan juga pengen didengar. يعني أحب عبادة إلي قراءة القرآن. Ibadah yang paling disukai oleh Syekh adalah membaca Al-Quran. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الرب عز وجل من شغله القرآن وذكري عن مسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. ما معنى هذا الحديث؟ يعني رجل مشغول بقراءة القرآن ولا يدعو الله ولا يعمل في بعض أموره، الله يعطيه أفضل شيء. Seseorang yang kemudian dia sibuk dengan Al-Quran, dia tidak melakukan apapun, dia tidak berdoa kepada Allah, Allah akan memberikan kepada dia apapun. فهمتم؟ ممكن أقول قصة قصيرة؟ Mungkin kita akan bacakan kisah singkat. أنا عندي ابني اسمه موسى. Saya ada putra namanya Isa. موسى. Musa. عندي عيسى لكن هذه قصة مع موسى. Musa. أنا وأمه نعلم القرآن الكريم في مركز مثل محمدية هذا. Saya dan ibunya, أم موسى ibunya Musa ini mengajarkan Al-Quran di markas. وتركنا موسى عند جده. Dan kita عند أبي جد موسى. kita tinggalkan Musa bersama kakeknya. وذهبنا من صلاة الظهر إلى صلاة المغرب نعلم القرآن. أنا أعلم الأولاد وهي تعلم البنات. Dan kami mengajar para murid yang laki-laki, dan ibunya Musa mengajar yang perempuan. أبي جد موسى خرج يصلي الظهر. Dan saat itu ayahnya Syekh, bapaknya Syekh itu pergi. Jadi kakeknya Musa itu pergi untuk sholat zuhur. Musa yakhruj wara'ahu. Dan Musa mengikuti keluar di belakangnya. Wada'a. Dan dia hilang. Musa da'a. Musa hilang. Wa Misr Qahira mustahim jiddan seperti Jakarta. Dan Qahirah, Kairo itu dia sangat ramai sekali kayak Jakarta. Da'a min salat adh-dhuhr. Dia hilang sejak sholat zuhur. Abi yarji' min adh-dhuhr. Aina Musa?
أمي تقول خرج وراءك، أمي تظن موسى مع أبي، وأبي بالفكر موسى مع أمي، واثنين موسى ضاع. Kemudian bapaknya Syekh bertanya mana Musa. Kemudian Syekh mengatakan bersama ibunya. Ketika ibunya ditanya, Musa pergi bersamamu, maksudnya bersama kakeknya, ikut belakangmu tadi. 6 jam 6 ساعات يبحث عن موسى في كل مكان لا يوجد. Selama 6 jam mencari Musa kemanapun dan tidak ada. ثم في صلاة المغرب Kemudian di saat salat maghrib, أنا أرجع aku kembali, أنا وأم موسى aku dan ibunya Musa, أسلم على أبي kami mengucapkan salam ke bapakku. لا يتكلم. Bapaknya enggak mengucapkan sesuatu. أسلم على أمي Saya kemudian juga menyalami ibuku وهي تبكي. dan beliau menangis. ما الذي حصل؟ ما الذي حصل؟ Apa yang terjadi? قالت ابنك موسى ضاع. Dia berkata, putramu Musa dia hilang. في نفس الوقت الآن الباب يطرق. Di waktu yang sama di saat itu ada suara pintunya diketok. أنا أفتح الباب. من هذا؟ Kemudian saya membuka pintunya, siapa ini? رجل من الغرباء أنا لا أعرفه. Dan ada laki-laki yang entah itu orang asing, beliau enggak tahu. يقول خذ ابنك موسى هذا. Dan mengatakan, ambil ini putramu. كيف هذا؟ من أين جاء؟ Dan ini gimana, dari mana datangnya? الله أنا أحفظ الطلاب القرآن، الله يحفظ لي أبنائي. Saya menjaga para murid-murid mengajarkan Al-Quran dan Allah menjaga Musa. حتى لو ضاع الله سيأتي به مرة أخرى. Walaupun kalaupun hilang lagi, Allah akan menjaga dan mendatangkannya kembali. فكل شيء الذي مع القرآن الله هو الذي يقضي له الأمور ويسهل له الحوائج. Maka segala apapun urusan itu, selagi itu untuk Al-Quran, maka Allah akan lancarkan segala urusannya. أستاذ الفتح المبين Ustadz Fathul Mubin, وأنتم تصنعون هذا المعهد، antum yang kemudian mendirikan pondok ini في بعض الصعوبات dengan berbagai kesulitannya, من الذي يسهلها؟ siapa kemudian yang akan memudahkannya? الله. في صعوبات ولا لا يوجد؟ اسأله. Apakah ada kesulitan yang tidak ada? موجود، لكن الله هو الذي يسهلها. Tetapi Allah lah yang memudahkannya. نعم. إذن الذي مع القرآن الكريم الله هو الذي هو الذي يسهل له الأمور. Maka siapapun yang kemudian bersamanya ada Al-Quran, Allah akan selalu melancarkan urusannya. من شغله القرآن بشرط أن يشتغل بالقرآن لا يشتغل بالدنيا. Dengan syarat ayashtagil, dia harus betul-betul sibuk dengan Al-Quran, tidak sibuk dengan dunia. وفضل كلام الله سبحانه وتعالى على سائر الكلام كفضل الله تعالى على خلقه، رواه الترمذي. يعني ما هو الفرق بين كلام الله وكلام الناس؟ فضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على الخلق. لا يوجد مقارنة بين كلام الله والكلام العادي، كما أنه لا يوجد مقارنة ما بين الله وما بين خلقه، مختلف تماما. Apa kemudian perbandingan antara kalam Allah dengan perkataan manusia biasa? Maka perbandingannya adalah seperti Allah dengan makhluknya, tidak bisa dibandingkan sama sekali. Dan inilah keutamaan ketika kita membaca kalam Allah, tidak bisa dibandingkan dengan perkataan manusia apapun. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب، رواه الترمذي. الإنسان الذي القلب هذا مثل البيت. Jadi hati itu diibaratkan sebuah rumah. كلما كان فيه القرآن كلما كان فيه المنفعة والنور، كلما ليس فيه قرآن ليس فيه منفعة وليس فيه نور. Maka diibaratkan ketika tidak ada di dalam hatinya Al-Quran, kalau ada di dalam hatinya Al-Quran, maka dia akan senantiasa ada manfaatnya.
dan ada cahaya di dalam rumah itu. Ketika tidak ada Al-Quran, maka seakan-akan tidak ada manfaat dan tidak ada cahaya di dalamnya. فكل الذي يريد أن يتنور قلبه ويزداد نفعه يأخذ ويحفظ شيئا جديدا من القرآن الكريم. Maka barang siapa yang ingin kemudian hatinya memancarkan cahaya, maka setidaknya dia harus bersama Al-Quran. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رواه أبو داود والترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. الجنة درجات. Surga itu memiliki tingkatan-tingkatan. كم عدد درجات الجنة؟ Berapa jumlah dari tingkatan surga? درجات الجنة كمثل درجات آيات القرآن. Tingkatan surga itu seperti jumlah ayat Al-Quran. القرآن الكريم كم آية؟ Ada berapa ayat di dalam Al-Quran? Ya, 600? Berapa? Situ alaf. نعم صحيح. العدد هو هكذا. نعم نعم. ومدة الرسالة كم؟ مدة البعثة رسول الله بعث من 40 إلى 63 يعني كم؟ 23 سنة. نعم 23 يعني 6236 آية. Ini jumlah ayat yang ada di Al-Quran. عدد آيات القرآن 6236 آية. كيف نحفظها؟ نم بينهما 23 مدة الرسالة مدة بعثة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi cara menghafalnya adalah yang depan 6, kemudian yang belakang 6. 23 ini adalah berapa lama kemudian Rasulullah diangkat sebagai Rasul. درجات الجنة على عدد آيات القرآن. Dan tingkatan-tingkatan surga itu ternyata sesuai dengan jumlah ayat yang ada di dalam Al-Quran. الذي يقرأ آية واحدة يدخل درجة واحدة. 10 10 100 100 1000 1000. Dan yang membaca satu ayat maka dia akan masuk ke tingkatan yang satu. 10 10 100 100 1000 maka derajat yang ke 1000. الذي يقرأ 6000 6236 يدخل إلى فردوس الأعلى. Bagi yang kemudian mampu membaca 6236 ayat ini, maka dia akan masuk ke surga Firdaus yang paling tinggi. أنا سأسأل سؤال. Saya akan tanyakan sebuah pertanyaan. إن شاء الله ستدخلون الجنة. Amin ya rabbal alamin. إن شاء الله تدخلون الجنة. Amin. لكن في أي درجة؟ Insya Allah kalian akan masuk surga, tapi di tingkatan yang mana? ردوا علي. كل واحد يسأل نفسه. في أي درجة أنت؟ Setiap masing-masing harus bertanya, mau tingkatan yang keberapa? ردوا علي. في أي درجة؟ كل واحد يحفظ كم في أي درجة؟ Masing-masing silahkan menjawab, mau di tingkatan yang keberapa? أنا أتفق معكم اتفاق الآن. sepakat. Kita buat kesepakatan sekarang. إن شاء الله سندخل الجنة. Insya Allah kita akan masuk surga. Amin. وسنلتقي في الجنة إن شاء الله. Amin. في أي درجة؟ minimum 1000. Insya Allah kita akan bertemu di surga minimalnya di tingkatan yang ke 1000. Amin.
لكن 1000 هذا هل أنتم تحفظون 1000 آية؟ Pertanyaannya, apakah kalian sudah hafal 1000 ayat? ها؟ ليس قرأنا، نحن قرأنا القرآن كله. هل تحفظون 1000 آية؟ Apakah sudah hafal 100 ayat? 1000 ayat? لما Belum. ماشي. طيب هل حفظ 1000 آية سهل أو صعب؟ Apakah menghafal 1000 ayat itu mudah atau susah? سوسة. طيب ممكن نحن إن شاء الله نحفظ 2 جزء سجا 2 جزء فقط. Kalau kita hafalkan 2 juz saja. جزء 30 وجزء 29. الجزء 30 والجزء 29 1000 آية. Dan ketika kita sudah hafal juz 30, juz 2 dan juz 29 itu sudah ada 1000 ayat. لا بد تحفظ هذين الجزئين. لا بد. Itu wajib, kamu harus menghafalkan 2 juz ini. يا شيخ كامل الدين. شيخ كامل الدين الذي من الطلاب بعد شهرين لا يحفظ جزئين برا المعهد أخرجه من المعهد. Wahai Ustadz Kamiluddin, setelah ini bagi santri yang setelah 2 bulan ini belum menghafal juz 30 dan 29, keluarkan dari pondok. نعم. تعرف في مصر في مدرسة القرآن Kalian tahu nggak kalau di Mesir itu di madrasah Al-Qur'annya beliau 3 أشهر 3 bulan الذي لا يحفظ القرآن yang tidak menghafal Al-Qur'an 30 جزء keluar 30 juz, maka harus keluar dari madrasah Qur'annya. 3 bulan saja 3 أشهر فقط. Hanya 3 bulan. خلاص الشيخ كامل الدين يعطي شهرين. Nah, sekarang untuk Ustadz Kamil 2 bulan لجزئين. untuk 2 juz. سهل أو صعب؟ Kira-kira mudah atau susah? لا مداه. أنا عندي سؤال. Ada soal lagi dari beliau. هل تحفظون سورة الإخلاص؟ Kalian hafal surat Ikhlas? الماعون. لا أقسم بهذا البلد. القارعة ما القارعة. والعاديات ضبحا. والفجر وليال عشر. سبح اسم ربك الأعلى. اقرأ باسم ربك الذي خلق. والسماء ذات البروج. خلاص بقي قليل. الباقي قليل. Dah, sisanya hanya tinggal sedikit lagi. لا بد من حفظ الجزئين. Maka harus untuk menghafal 2 juz. هذين الجزئين فيهم كم آية؟ Di dalam 2 juz ini ada berapa ayat? تسعمائة سبعة وتسعين. بقي كم آية؟ Tersisa berapa ayat? 3. تحفظون سورة الفاتحة؟ خلاص الفاتحة مع هذا أكثر من 1000. لا تنام قبل أن تدخل شيء من القرآن جديد إلى قلبك. Jangan tidur sebelum memberikan sesuatu yang baru ke hatimu dari Al-Qur'an. أنتم تصلون في خشوع أو berfikir في الدنيا؟ Kalau sholat apakah khusyuk atau memikirkan dunia? يعني أنت تصلي بخشوع هكذا؟ يا ولد وهي أنا خشوع ليس هكذا. خشوع هكذا في قلب حضور مع الله. Khusyuk itu ada menghadirkan Allah. ممكن أقول لك ما هو مفتاح الخشوع؟ Apa kunci dari kekhusyuan itu? الخشوع يأتي بتقوى الله. Kekhusyuan akan datang dengan takwa kepada Allah. Yang kedua قراءة قرآن baru. Yang kedua yaitu dengan bacaan Al-Qur'an yang baru. أنتم تصلي سنة صحيح؟
صليتم السنة؟ تصلي السنة؟ كيف يصلي السنة؟ اسألهم كيف يصلون السنة؟ Bagaimana kalian sholat sunnah? صلاة السنة لهاد 2 منت سريع جدا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ولا الضالين آمين. بسم الله كل الله أحد الله صمد. الله أكبر. لماذا؟ القلب لا يعمل، العقل دايركت إلى لداه، هذا القلب ينام لا يعمل. Kenapa ketika sholat sunnah kita kadang hanya 2 menit? Karena hanya sekedar apa yang dipikiran, hanya masuk ke lisan kita ucapkan dan itu tidak turun ke hati. Hatinya tidak bekerja di saat itu. لكن لما يصلي في الإمام Tetapi ketika dia sholat sebagai imam, ألف لام ميم هكذا ويختار السورة الكبيرة صحيح ويقرأ بالخطأ دي صلاة الصبح، خطأ دي صلاة مغرب، خطأ دي صلاة عشاء ممكن dan بالأمس نعم imam yang kemarin di sholat subuh ada kesalahan, نعم di sholat isya pun ada kesalahan, خطأ في سورة البقرة، di surat Al-Baqarah, خطأ في سورة الأعراف والأنعام، dan kesalahan juga di surat Al-A'raf dan Al-An'am, خطأ في سورة الجن، di surat Al-Jin juga. وهو لا يتنطع هكذا. Dia tidak sadar kesalahannya. وأنا أصلي في هناك، Saya salat di sana. أنا saya berpikir يا ربي أنا صدق الله العظيم وعمو جوز الإمام والله عامل إيه. إذن لابد من الحفظ الجيد. Maka harus dengan hafalan yang baik. مثال هل مثلا تحفظون سورة المرسلات؟ Kalian sudah hafal surat Mursalat? ها؟ Sebagian ba'dhum qad hafidhu. نعم. إذن هذا اليوم احفظ سورة المرسلات. Mulai hari ini mulai hafalkan surat Al-Mursalat. تحفظ سورة المرسلات والمرسلات عرفا النازعات غرقا هكذا. ثم صلاة سورة النازعات مثلا، سورة النازعات احفظ سبلو آيات من سورة النازعات ثم جرب القراءة. الله أكبر. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا أتوا والسابقات سبقا. عنده في العقل متعلق بالقلب ويفكر في تركيز في الحفظ الجديد. الشيطان لا يدخل لأن أنت مشغول بالقرآن الجديد وبالحفظ الجديد. Ketika kita coba sholat sunnah saat itu misal dengan surat An-Nazi'at, kita coba fokuskan nurakis bahwasanya dengan hafalan yang baru tadi, kemudian akhirnya itu akan menyibukkan kita untuk fokus terhadap ayat-ayat baru yang akan kita bacakan di dalam sholat kita. Karena sibuknya kita, pikiran kita itu tersambung dengan hati kita, maka tidak akan masuk setan ke dalamnya. إذن لابد من الحفظ الجديد كل ليلة. Maka kita harus memiliki hafalan baru setiap malamnya. حتى يصل أقل شيء إلى جزئين. Sampai kepada minimumnya adalah 2 juz ini. جزئين إلى 1000 درجة. 2 juz ini kemudian akan menjadi tingkatan yang 1000. هل الدرجة ما بين الدرجة الأولى والدرجة الثانية قليل مثل هذا ستود وهكذا، هل درجة قليل أو درجة كبير؟ Apakah tingkatan 1 dengan tingkatan yang 1000 itu ada perbedaan yang sedikit atau banyak? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين الدرجة والدرجة في الجنة كما بين السماء والأرض. Jadi perbedaan tingkatan 1 dengan tingkatan yang lainnya itu seakan-akan antara langit dan bumi. قال ولذلك يوم القيامة يقال له اقرأ فيقرأ بسم الله الرحمن الرحيم يرتفع إلى السماء الحمد لله رب العالمين يرتفع إلى السماء ثانية الرحمن الرحيم يرتفع إلى السماء ثالثة. ولذلك لا يوجد في الجنة أحد أعلى من أهل القرآن.
الذي في الصدقة والزكاة والصيام والحج أقل. القرآن أعلى شيء في الجنة. Karena itu saat nanti di akhirat kita akan diminta untuk membacakan ayat. Satu ayat kita bacakan maka dia akan naik. Ayat kemudian kita bacakan akan naik lagi dan naik terus. Maka tidak ada orang yang kemudian tingkatannya lebih tinggi daripada para penghafal Al-Quran. الذي يحفظ سورة وعدد قليل من القرآن لماذا تدخل الجنة وتكون في تحت والجنة مجانا؟ الذي يحفظ آية سهلة يرتفع درجة كبيرة. لماذا أنت في تحت؟ Bagi yang menghafal sedikit, kenapa memilih surganya yang di bawah padahal surga itu gratis? لابد أن يكون الإنسان في أعلى درجات الجنة. Jadi sehendaknya setiap orang itu berada di tingkatan surga yang tinggi. نعم. وكل وظيفة في الآخرة لا غير موجودة. يعني الطبيب، الدكتور، المهندس غير موجود في الآخرة. الموجود قارئ القرآن. Tidak ada lagi profesi-profesi nanti di akhirat seperti insinyur, kemudian seperti dokter dan lain sebagainya. Hanya ada satu profesi pekerjaan yang akan dianggap di surga nanti, yaitu hanyalah pembaca, penghafal Al-Quran. العمل الصالح في الدنيا فقط. لا يوجد عمل صالح في الآخرة إلا قراءة القرآن. Amalan soleh itu hanya di dunia saja, tidak ada amalan soleh yang ada di akhirat nanti. Tapi di akhirat nanti tetap ada amalan soleh yang masih dilakukan, yaitu membaca Al-Quran. يعني لا يصلي الإنسان في الآخرة، لا يصوم في الآخرة، لا يحج في الآخرة، لكن يقرأ القرآن في الآخرة. كلما قرأ آية يرتفع درجة. Maka di akhirat nanti kita tidak lagi akan sholat, kita tidak lagi puasa dan ibadah-ibadah yang lainnya, tetapi di akhirat nanti kita masih membaca Al-Quran. Ayat yang bisa kita bacakan, kemudian dia akan naik tingkatan surganya. Syekh Kamaluddin yaqul, nahnu naqra' al-Quran bin nazar. Ustaz Kamaluddin menyampaikan kita membaca Al-Quran dengan melihat. Sahih. Ya, benar. Khuz ma'aka Quran ila yaumil qiyamah. Nanti bawa Al-Quranmu di hari akhir. Hal yumkin? Apakah mungkin? Faqat alladhi fil qalb. Hanya yang ada di dalam hati saja. Wal Quran sahl ya aulad. Al-Quran sahl wallahi. Al-Quran wallahi betul-betul mudah. Ta'rif ma hiya as-su'ubah? Kalian tahu apa kesulitan di sini? As-sa'b anna hadhihi an-nafs yatba' waswasat asy-syaitan. Kesulitannya adalah bahwasanya jiwa ini mengikuti godaan syaitan. Misal, contohnya fi salat as-subuh, di salat subuh, majmu'ah talaqi fi salat as-subuh. Regu kelompok tadi di salat subuh. Hum yajlis, mereka duduk. Hakadha. Ana qultu lahum iqra'u, qifu, qumu, iqra'u fil qiyam. Saya katakan tadi, silakan kalian baca dengan berdiri. Summa najlis wa naqra'. Kemudian kita duduk lagi dan membaca lagi. Wa nahnu naqra' al-Quran, ya'ti al-kasal wa ya'ti an-nu'as. Hakadha. Kemudian kita membaca Al-Quran dan datanglah rasa malas, datanglah rasa ngantuk. Anda as-sa'a as-sabi'ah taqriban. Ketika sekitar jam 7. انتهى ترجت خلاص انتهى انا قلت صدق الله العظيم كله يعني قوات ايه ما الذي حصل ما هو الذي تغير الذي تغير شيء واحد فقط وانت تقرأ القرآن شيطان وانت صدق الله العظيم شيطان كله سلكان هكذا تفضل اذا لا تتبع الشيطان والوسوسة خلي اتبع الذي ينفعك احرص على الذي ينفعك لا تتبع وسوسة الشيطان. Jadi semangatlah atas apa yang bermanfaat bagimu. Jangan ikuti bisikan-bisikan syaitan yang tadi.
وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس الله والديه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا في بيوت أو في بيوت شعبة نعم في بيوت الدنيا فما ظنكم بالذي عمل بهذا. يعني الفضل والكرم والنعيم ليس فقط للذي يقرأ القرآن، أيضا لوالديه. الذي يحفظ القرآن والديه يلبس تاج من الذهب وفيه الجواهر. عرفت الجواهر؟ الماس. التاج من الماس والجواهر إنتان. عرفت إنتان؟ إنتان ليس إنتان هذا، إنتان هذا. Naam. Jadi kemudian orang yang tadi menghafal Al-Quran, maka cahaya itu, keutamaan-keutamaan itu tidak hanya bagi dia saja, tetapi juga untuk keluarganya, khususnya adalah untuk orang tuanya, di mana nanti orang tuanya akan dipakaikan dengan mahkota, yang dimana mahkota itu terbuat dari emas dan dengan dihiasi intan permata. At-tajul wahid liwalidihi wat-taj al-akhar liwalidatihi. Al-jawhara al-wahida ahsan min ad-dunya wa ma fiha. Satu mahkota untuk ayahnya dan satu mahkota untuk ibunya, dan di situ ada perhiasannya yang ada di mahkota itu. Satu perhiasan itu lebih baik dari dunia dan seisinya. Wa daw'uhu daw'an nur, cahaya ahsan min nur syams, daw'ul wahid minhu. Dan cahaya satu dari perhiasan tadi lebih baik daripada cahaya matahari. Idza kana hadha lil walidain lam yahfaza al-Quran, fa kaifa Allah yu'ti al-ibn alladhi yahfaz al-Quran? يعني الإكرام للوالدين الذي لم يحفظ القرآن. يعني أنا أحفظ القرآن، أبي عنده تاج وأمي عندها تاج، فكيف الثواب لي أنا إذا كان هذا للوالدين؟ فكيف الثواب للذي يحفظ القرآن سيكون أكبر. Nah, kalau ini tadi gambaran hadiah bagi orang tua, mereka akan kemudian dipakaikan mahkota yang luar biasa. Terus sekarang bagaimana pahala atau hadiah yang akan didapatkan oleh si penghafal Al-Quran itu? Naam. وروى الدارمي بإسناده عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقرأوا القرآن فإن الله تعالى لا يعذب قلبا وعى القرآن. الذي يقرأ القرآن لا يعذب في النار يوم القيامة، لأن القرآن كلام الله، إذا دخل إلى القلب لا تستطيعه النار، لا بد أن يدخل القرآن صاحبه إلى الجنة. Orang yang membaca Al-Quran maka dia tidak akan diazab di neraka, karena ketika ada Al-Quran di dalam hatinya maka api neraka itu akan menolak untuk mengazab dirinya. Wa inna hadzal Qur'ana ma'dubatullahi faman dakhala fihi fahuwa amin. Ma'dubah يعني المائدة التي عليها الطعام. هذا كلام الله تبارك وتعالى مثل المائدة التي عليها الطعام. كما أن المائدة عليها الطعام فيها غذاء للجسم، فالقرآن الكريم فيه غذاء لكن ليس للجسم، فيه غذاء للروح. Jadi Al-Quran di sini digambarkan seperti meja makan yang di atasnya banyak hidangan. Maka hidangan itu biasanya dimakan, tapi Al-Quran di sini hidangan untuk jiwa ini. والذي يدخل إلى البيت الذي فيه مأدبة الله المائدة فهو آمن، لا يوجد عليه عذاب ولا يوجد عليه خوف، فهو في حصن الله وأمانه. Dan yang dimana ada Al-Quran tadi, ada hidangan-hidangan Al-Quran di dalam rumahnya tadi, maka rumahnya akan terjaga. ومن أحب القرآن فليبشر الذي يحب القرآن هذا من السعداء جدا. Dan orang yang cinta terhadap Al-Quran maka dia tergolong orang-orang yang sangat bahagia. ولذلك قال العلماء كن عالما أو متعلما أو محبا ولا تكن الرابع. Maka كن عالم
Pertama, ada seorang ulama mengatakan jadilah orang yang berilmu أو متعلم atau menjadi orang yang pembelajar, belajar ilmu, أو محبا، atau minimal suka terhadap ilmu itu. يعني كمثل آبائنا وأمهاتنا، يعني هم لا يأتون إلى المعهد وليس إلى التعليم، لكن هم يحبون العلم ويحبون القرآن ويرسلون أبناءهم إلى المعهد ليتعلموا القرآن، فهم الله بشرهم بالخير والبركة. Sebagaimana orang tua kita, bapak ibu kita, mereka mungkin tidak pernah mondok dan lain sebagainya, tetapi mereka mencintai dari ilmu ini sendiri. Dengan begitu mereka mengirimkan putra-putrinya ke pondok, dan inilah bentuk cintanya orang tua terhadap ilmu, dan Allah telah memberikan berita gembira bagi mereka. وعن عبد الحميد الحماني قال سألت سفيان الثوري عن الرجل يغزو أحب إليك أو يقرأ القرآن؟ قال يقرأ القرآن، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رجل من كبار علماء التابعين يسأل الإمام سفيان الثوري الجهاد في سبيل الله أفضل أو تعليم القرآن؟ Ada pertanyaan, apakah jihad di jalan Allah itu lebih utama atau menghafal Al-Quran? تعليم القرآن. Atau mengajarkan Al-Quran? قال تعليم القرآن. Dan jawabannya adalah yang lebih baik mengajarkan Al-Quran. فتعجب السائل Maka كيف الجهاد تعليم أفضل منه؟ yang bertanya pun kemudian kaget, bagaimana bisa mengajarkan Al-Quran bisa lebih utama daripada jihad fisabilillah? قال الإمام سفيان الثوري رضي الله عنه وأرضاه نعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Kemudian dia berkata, memang benar, karena Rasulullah SAW bersabda bahwasanya sebaik-baik kalian adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. لماذا تعليم القرآن أفضل من الجهاد في سبيل الله؟ Kenapa mengajarkan Al-Quran itu lebih baik daripada jihad fisabilillah? لأن الجهاد في سبيل الله فرض كفاية. فرض كفاية، عرفتم فرض كفاية؟ Kalian tahu fardu kifayah itu apa? فرض كفاية يعني لو قام به البعض يسقط عن الآخرين مثل صلاة الجنازة. Kalau sudah ada satu yang melakukan, maka sudah gugur kewajiban untuk orang yang lainnya, seperti salat jenazah. نعم، لكن تعلم القرآن الكريم وتعليمه فرض عين. يجب على كل مسلم ومسلمة أن يتعلم من القرآن ما يصلح به صلاته وحياته. Kalau tadi jihad fisabilillah fardu kifayah, sedangkan kalau mengajarkan Al-Quran itu adalah kewajiban bagi umat muslim dan muslimah, semuanya harus juga menjalankan ini semuanya. ثم الباب الأول كان يتكلم عن فضل القرآن. Bab yang pertama ini juga membicarakan tentang keutamaan-keutamaan Al-Quran. وهناك آيات وأحاديث كثيرة، لكن الإمام النووي ذكر اختصارا منها، أخذ قليلا وترك الكثير حتى لا يكون الكتاب كبيرا. Sebenarnya masih banyak lagi ayat-ayat dan hadis-hadis tentang keutamaan Al-Quran, tapi Imam Nawawi di sini hanya menyebutkan sebagian dan meninggalkan yang banyak tadi. الباب الثاني يتكلم عن فضل القراءة والقراء. Kemudian bab kedua ini membicarakan tentang kelebihan membaca Al-Quran dan keutamaan pembaca Al-Quran itu. ثبت عن أبي مسعود الأنصاري البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، رواه الإمام مسلم. إذا نحن نأتي إلى الصلاة من الذي يقدم للإمامة؟ Kalau kita datang ke sebuah sholat, maka siapa yang kemudian dimajukan untuk menjadi imam? أقرأهم لكتاب الله، يعني أحسنهم قراءة وحفظا للقرآن الكريم. Maka dialah yang kita pilih jadi imam adalah yang paling baik bacaannya. حتى ولو كان فقيرا. Walaupun dia adalah seorang fakir. حتى ولو كان صغيرا. Walaupun dia masih muda. التفضيل بالقرآن وليس بالكبير والصغير أو الغني والفقير أو الأمير. Maka keutamaan itu dibedakan, yaitu dilihat dari Al-Qur'annya, bukan masalah muda atau tuanya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال
كان القراء أصحاب مجالس عمر رضي الله عنه وأرضاه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا رواه البخاري في صحيحه. يعني سيدنا عمر بن الخطاب عنده مجلس للشورى. من الذين كانوا يجلسون في هذا المجلس الكبير؟ سيدنا عمر، Sayyidina Umar memiliki الخليفة الكبير. beliau memiliki majelis, dan siapa yang duduk di majelis-majelis tersebut? يا سيدي بربو عرفته؟ نعم. عنده مجلس للمشورة صحيح؟ من الذي يجلس معه؟ Prabowo. برافو. نعم. من الذي يجلس معه؟ الأغنياء والكبراء هكذا Ya, صحيح؟ sahih. سيدنا عمر بن الخطاب من الذي يجلس معه؟ Nah, di sini siapa yang duduk bersama Sayyidina Umar? Kalau Prabowo duduk bersama para pembesar-pembesar politik, pembesar tokoh-tokoh agama. Sekarang Sayyidina Umar, siapa yang duduk bersama beliau di majelis beliau? حفظة القرآن الكريم وقراء القرآن الكريم. Dan dialah para penghafal Al-Quran dan para pembaca Al-Quran. سواء كانوا كبار أو من الشباب. Siapapun itu, entah dia tua ataupun muda. سواء كانوا من الأغنياء أو من الفقراء. Sama saja entah dia adalah orang yang kaya ataupun orang yang miskin. سواء كانوا من العرب أو من العجم. Sama saja siapapun itu, apakah dia orang Arab ataupun bukan orang Arab. الميزان القرآن. يوجد قرآن تفضل، لا يوجد قرآن مع السلامة. Maka yang ditimbang di sini adalah Al-Qur'annya. Ada Al-Qur'an, maka bersama beliau. Tidak ada Al-Qur'an, maka silakan pergi. واعلم أن المذهب الصحيح المختار الذي عليه من يعتمد من العلماء أن قراءة القرآن أفضل من التسبيح والتهليل وغيرهما من الأذكار، وقد تظاهرت الأدلة على ذلك والله أعلم. يعني نقف إلى هنا أن أعظم شيء في العبادة قراءة القرآن الكريم، أفضل من التسبيح والتهليل وأفضل من كل العبادات. Sesuatu yang paling luar biasa di dalam ibadah adalah membaca Al-Quran. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.